tej strony Magnus i słuchajcie, to bardzo krótki odcinek, po prostu tylko sobie odbierzemy te rzeczy. To niestety nic nam się nie udało. Słuchajcie, wchodzimy do sklepu i mamy darmową mega skrzynkę. Ja słyszałem, że darmowa mega skrzynka ma z tego być. Jestem cicho, bo mi się nie chce krzyczeć. I słuchajcie, dobra, otwieramy sobie ją. Jak będą dwie rzeczy, to jakaś postać. Czy to gadżet? Nie, niestety jedna rzecz. No i tutaj mamy podwajacz żetonów. No, trochę słabo, nie spodziewałem się, że słabo pójdzie. Myślałem, że będzie dosyć, fajnie. Ale podwyższyły nam się szanse. A więc szkoda. Wchodzimy sobie na inne konto. Słuchajcie, to krótki odcinek, bo ogólnie ja sobie gram z tatą w Call of Duty, bo to on mi pokazał tą grę XD. A więc słuchajcie, to taki krótki odcinek, bo posłyszałem, że ma być ten Megavox za darmo i sobie wszedłem i się okazało, że to jest prawda. A więc otwieramy na drugim koncie tutaj. Coś czuję, że coś będzie. No i niestety nic nie ma. Słuchajcie, smutno mi, ale trzeba się pogodzić z porażką. Nic nie ma.